Halò a h-uile duine! Mar a tha fios agaibh, 's fìor thoil leamsa measan. Ach a bheil fios agaibh dè am meas a tha seo? Tha sibh ceart, banana a th' ann. 'S an-diugh, tha mise airson innse dhuibh mu dheidhinn sgeulachd anns a bheil tòrr bhananathan. Agus 's e an tè de sgeulachdan a' Chaiptean Bobo. 'S e bananathan a th' air an sgeulachd seo. Seo Caiptean Bobo agus seo am bàta-smùid aige. Anns an sgeulachd a tha seo, tha beathach a tha uabhasach measail air bananathan a' dol a dhìth, agus chan urrainn do fhèill pàirc safari an eilein a dhol air adhart às aonais. Saoil an urrainn do Chaiptean Bobo agus a chriutha an cuideachadh? Saoil dè am beathach a tha measail air bananathan? Uill, feumaidh sibh an leabhar a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. 'S mura bheil an leabhar a tha seo agaibh mar-thà, feuch gun lean sibh an ceangal san fhiosrachadh gu h-ìseal airson a cheannach. Sin e bhuamsa an-dràsta. Cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!